Salam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini, yaitu sambungan tentang aliran Islam liberal. Kita telah sebutkan terlebih dahulu tentang munculnya aliran ini dengan mengambil kira pergerakan tersebut yang muncul di Indonesia. Siapa pengasasnya? Bagaimana cara pemikirannya? Telah kita jelaskan serba sedikit, dan pada pagi ini kita sambung lagi. Lihat muka surat 205 dan kita usahakan pada hari ini selesai pembahasan kita tentang Islam liberal. Hadirin dan hadirat, di antara tokoh-tokoh Islam liberal Indonesia disebut di sini berdasarkan tulisan salah seorang cendekiawan Indonesia. Pertama sekali, manusia-manusia yang cenderung kepada pemikiran Islam liberal ini bernama Nurcholish Madjid. Mereka atau beliau dari Universiti Paramedia Mulia Jakarta. Yang kedua, Charles Kurzman dari University of North Carolina. Yang keempat, namanya Ulil Absar Abdallah daripada Lakpesdam NU Jakarta. Yang keempat, Abdullah Laroi Muhammad V University dari Maroko. Yang kelima, Gunawan Muhammad, itu dari majalah Tempo Jakarta. Yang keenam, Johan Effendi, Deakin University Australia. Yang ketujuh, yang cenderung kepada aliran liberal ini, Abdullah Ahmad An-Naim dari University of Khartoum, Sudan. Yang ke-8, Muhammad Arkoun, University of Sorbonne, Prancis. Yang ke-9, Sadiq Jalani Adam dari Damascus University, Syria. Yang ke-10, Said Agil Siraj. Beliau adalah pengurus besar NU Jakarta. Yang ke-11, Ihsan Ali Fauzi dari Ohio University, United States, dan lain-lain. Jadi 11 orang tersebut, orang yang sangat berperanan mengembangkan ajaran Islam liberal di Indonesia. Ini untuk pengetahuan. Tampaknya orang-orang yang fikirannya kacau dan membuat kekacauan agama seperti itu, Ustaz ulang, penama-penama di atas
tampaknya mereka itu orang-orang yang fikirannya kacau dan membuat kekacauan agama adalah telah merasakan celupan. Mereka telah merasakan celupan daripada pendeta atau Yahudi atau Barat, atau dari awalnya bergaul dengan lingkungan fahaman sesat Ahmadiyah dan sebagainya, atau di lingkungan ahli bid'ah. Jadi orang-orang yang kita sebutkan tadi memang pergaulannya lebih cenderung ke situ, bukan kepada orang-orang yang pegangannya kepada Al-Quran dan Sunnah. Sebagai contoh, Ahmad Wahib yang mengaku sekian tahun diasuh oleh pendeta dan romo. Kemudian fahamannya yang memurtadkan itu pun disebarkan oleh Johan Effendi, tokoh GIL, Jamaah Islam Liberal, yang nyata-nyata anggota aliran sesat Ahmadiyah. Ini kita terpaksa bongkar nama-nama ini supaya kita tahu kemana mereka ingin bawa atau bagaimana pandangan mereka terhadap Islam. Di dalam ucapannya Ahmad Wahib, hadirin dan hadirat jangan lupa di dalam ucapannya Ahmad Wahib menafikan Al-Quran dan Al-Hadis sebagai dasar Islam. Beliau menafikan Al-Quran dan Al-Hadis sebagai rujukan Islam. Kita teruskan. Sekarang kita ingin tahu lebih dekat apa itu fahaman Islam liberal. Secara mudahnya, memahami fahaman JIL, Jamaah Islam Liberal, ialah gerakan yang menjurus kepada pemurtadan. Aliran ini menjurus kepada murtad, ingin mengeluarkan orang dari Islam yang sebenar, ingin mengeluarkan orang dari Islam yang original, yang asal, yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Islam liberal ini menjurus kepada ingin membawa pengikutnya keluar daripada Islam yang asal, yaitu sama ada dengan nama sekularisme atau inklusivisme atau pluralisme agama. Begitu yang Ustaz diberitahu sehingga Ustaz nukilkan dalam buku ini. Apa maksud dari ketiga-tiga istilah itu, Pak Ustaz? Apa maksud sekularisme? Apa maksud inklusif? Apa maksud plural? Ini ya penjelasannya. Sekularisme
yaitu pahaman yang menganggap agama itu tidak ada urusan dengan dunia. Agama tidak ada urusan dengan negara dan sebagainya. Agama hal agama, dunia hal dunia. Agama hal agama, negara hal negara. Inilah pahaman gereja. Gereja hal gereja, negara hal negara. Umat Islam diajak oleh aliran sekularisme, diajak oleh aliran liberalisme ini kepada sekularisme, memisahkan agama dengan negara, dengan bahasa muda, memisahkan agama dengan politik. Jangan masukkan unsur politik dalam agama. Betul tak banyak orang kita yang berpahaman begitu? Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan itu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menjadi ketua negara Islam, Daulah Islamiyah Madinah. Beliau bukan hanya mengatur urusan agama, tapi beliau juga mengatur urusan negara. Itu Islam yang sebenar. Yang kedua, inklusifme. Apa makna inklusif? Ini dia. Inklusifisme dengan makna pahaman yang menganggap agama kita dan agama orang lain posisinya, kedudukannya adalah sama dan saling mengisi. Dengan kata lain, Islam belum atau bukan agama yang sempurna. Dia perlu mendapat sokongan dari agama lain. Dengan kata lain, sama-sama memerlukan. Agama Yahudi memerlukan agama Islam. Agama Islam juga memerlukan unsur-unsur dari Yahudi, Nasrani. Juga kalau perlu masukkan unsur-unsur Hindu dan Buddha. Begitu seruan dan ajakan serta dakwah Islam liberal. Inklusifisme dengan keyakinan agama kita belum sempurna. Kita mesti saling isi mengisi dengan agama lain. Maksudnya saling mengisi. Mungkin agama kita salah dan mungkin agama lain itu benar. Ini kebarangkalian ini. Jadi tidak boleh kita ini mengaku Islam saja agama yang benar. Tetapi kita hendaklah saling mengisi. Itu yang dimaksudkan dengan inklusifisme. Yang ketiga, pluralisme. Pertama, sekularisme. Yang kedua, inklusifisme. Yang ketiga, pluralisme. Apa pula pluralisme? Pluralisme ialah pahaman yang menganggap semua agama itu sejajar. Semua agama prinsipnya sama. Hanya beza, hanya teknikalnya saja. Jadi pahaman ini melarang melihat agama lain itu dengan ukuran agama yang kita anuti. Kalau Kristen beranggapan
atau berkeyakinan Isa itu anak Tuhan, jangan dipersalahkan. Itu pahaman mereka. Kalau Yahudi mendakwa bahawa Uzair itu anak Tuhan, jangan dilarang. Itu adalah kebenaran menurut kacamata mereka. Sebagaimana mereka juga tidak boleh persalahkan kita meyakini Nabi Muhammad. Itu pandangan kamu. Pandangan kami beza. Jadi Islam liberal yang diperjuangkan oleh jamaah Islam liberal ini mengarah ke situ. Sekularisme, inklusivisme, pluralisme. Sekarang fahamlah kita bahwa bagi golongan liberal semua agama sama, saling mengisi. Sudah tentu hadirin dan hadirat, pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak macam itu. Bagi kita agama yang Allah redai hanya agama Islam. Coba ingat selalu 3 ayat dari surat Ali Imran. Kalau perlu catat di sampingnya, Ali Imran 19, 85, dan 102. Apa bunyi ayat 19? Apa bunyi ayat 19 Ali Imran? Inna ad-dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang Allah reda hanya agama Islam. Jelas Quran cakap. Bukan Yahudi, bukan Nasrani, bukan Buddha, bukan Hindu, bukan Majusi. Inna ad-dina indallahil Islam. Sungguhnya agama yang Allah reda, yang Allah akui hanya Islam. Itu agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang kedua, ayat 85. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Siapa yang mencari agama untuk dia anut selain agama Islam, sekali-kali Allah tak akan terima agamanya itu. Dan di akhirat dia pasti termasuk orang-orang yang rugi. Lagi tegas. Kalau ayat 19 mengatakan satu-satunya agama yang Allah reda hanya agama Islam. Yang kedua, siapa mencari agama untuk dia peluk selain agama Islam, Allah tidak akan terima agama itu, dan di akhirat dia pasti rugi. Nah, yang ketiga, ayat 102 Ali Imran. Ini dibaca oleh khatib setiap hari Jumaat. Tak pernah lupa. Barangkali ibu-ibu yang tidak salat Jumaat tak dengar. Cuba dengar ayat itu. Kita selalu dengar. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Artinya, orang-orang yang beriman,
bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Cukuplah 3 ayat ini untuk membuat kita yakin seyakin-yakinnya hanya agama Islam agama yang hak. Hanya Islam agama yang benar. Ini berbeza dengan cara pemahaman golongan liberal yang mendakwa sebagaimana kita sebutkan tadi, sekularisme, inklusif, semua agama saling mengisi, dan pluralisme, iaitu semua agama adalah benar. Itu sebabnya untuk menjadi muslimat yang baik kena faham Quran, kena rujuk pada Quran. Sebab kenyataan Al-Quran tidak ada yang salah walau sedikit. Atas sebab itulah hikmahnya mengapa Al-Quran diawali zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Okey. Setelah kita bawa dalil-dalil betapa penyelewengan pahaman liberal dengan memasarkan 3 masalah tadi, apa dia? Sekularisme, urusan agama dengan urusan negara, dunia mesti dipisahkan. Kita kata no sekularisme. Inklusivisme yang mengatakan bahawa Islam ini saling mengisi dengan agama lain juga kita bantah. Lebih-lebih lagi pluralisme yang mendakwa semua agama itu sama. Kita bantah. Ketiga-tiganya kita bantah berdasarkan 3 ayat tadi. Masih ingat ayat berapa? 19, 85 dan 102 dari surat Ali Imran. Yes. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita, anak cucu kita, ibu bapa kita, kaum kerabat kita mati dalam Islam, mendapat husnul khatimah. Okey. Di bawah ini di antara contoh-contoh ucapan tokoh-tokoh Islam liberal Indonesia. Sebagai contoh. Dan tidak mustahil ucapan seperti ini juga barangkali kita tak menuduh juga diucap oleh beberapa cendekiawan di tanah air kita. Ini sebagai contoh. Nurkhalis Majid yang pernah menjadi bos Ustaz. Beliau pengurus besar Himpunan Mahasiswa Indonesia. Ustaz berada di bawahnya ketika itu. Apa kata Nurkhalis Majid? Sudah jelas bahwa fikih ini, maknanya ilmu fiqh, meskipun telah ditangani oleh reformis, sudah kehilangan relevansinya dengan pola kehidupan zaman sekarang. Maksudnya, fiqh yang telah dijelaskan oleh Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal sudah tak relevan lagi untuk diamalkan pada zaman sekarang ini.
Itu dulu. Sekarang sudah tak ada kaitan lagi. Sedangkan perubahan secara total agar sesuai dengan pola kehidupan moden memerlukan pengetahuan yang menyeluruh tentang kehidupan moden dalam segala aspeknya. Maknanya fiqh itu mesti disesuaikan dengan keadaan zaman. Sehingga tidak hanya menjadi kompetensi, sehingga tidak menjadi kepentingan umat Islam sahaja. Nah, masalah fiqh ini jangan hanya menjurus memperhatikan umat Islam saja, melainkan fiqh dalam Islam juga mesti menjaga kepentingan agama lain. Maka hasilnya, natijahnya, resultnya, hasilnya pun tidak perlu hanya merupakan hukum Islam sahaja, melainkan hukum yang meliputi semua orang untuk mengatur kehidupan bersama. Maknanya, selain kita mesti akur dengan hukum hakam yang ditetapkan oleh Quran dan Sunnah, kita mesti akur juga dengan apa yang telah ditetapkan oleh agama-agama lain. Ini satu kenyataan yang sangat berbahaya. Inilah akhirnya, kalau Christmas kita sama-sama rayakan Christmas, kalau setiap rumah ada pokok Christmas, kita juga mesti raikan, kita perlu ada pokok Christmas. Kalau orang Hindu, kalau orang Buddha buat begini, kita juga sepatutnya hormati. Tidak salah menurut mereka. Bagi kita umat Islam, mereka ingin mengamalkan syariat agama mereka, silakan. Sebab kita tahu Allah berfirman, la ikraha fid din. Tidak ada paksaan dalam beragama. Islam membenarkan untuk orang non-Muslim melakukan agama mereka. Tapi dalam keyakinan kita, agama mereka bukanlah agama yang hak. Itu keyakinan kita. Sebab bagi kita yang hak itu hanya agama Islam. Sesuai dengan ayat tadi, 1985-102 surat Ali Imran. Itu keyakinan kita. Tak boleh kita ganggu keyakinan itu dengan mengatakan semua agama adalah benar. No. Tapi pada masa yang sama, kita jangan larang mereka mengamalkan syariat agama mereka. Tapi menyuruh kita supaya meredai, supaya mengakui, itu lain. Itu lain. Bagi kita tetap Islam agama yang hak. Tidak boleh berganjak dengan keyakinan itu. Apalagi sampai mendakwa semua agama adalah sama. No. Jadi tanggapan kita terhadap perkataan Nurkhalis Majid tadi, apa tanggapan kita? Apa respon kita? Apa reaksi kita? Menolak syariat dengan menganggap fiqh sudah kehilangan relevansinya. Sebenarnya sama dengan ajaran Darmo Gandul dan Gotoloco yang kita pernah sebut sebelum ini. Pahaman Jawa lama.
hukum fiqh sebenarnya tetap relevan. Macam mana cara beruduk, macam mana cara tayamum, puasa mesti dalam bulan Ramadan, puasa mesti menahan makan, minum dan segala yang membatalkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Itu semua urusan fiqh. Dia adalah relevan, sesuai sampai hari kiamat. Nurhalis Majid kata tak macam itu. Bagaimana umat Islam boleh beruduk, salat, puasa, zakat, haji, umrah, nikah, warisan, halal, haram jika fiqh sudah tak relevan? Kita tanya balik. Sedangkan agama Islam berkuat kuasa hingga hari kiamat. Ini komen Ahmad Wahib pula. Kata Ahmad Wahib, salah seorang pemimpin Islam liberal Indonesia. Menurut saya, sumber-sumber pokok untuk mengetahui Islam, sumber-sumber pokok untuk mengetahui apa itu Islam, bukanlah Quran dan hadis. Nah, ini lagi teruk. Bukan Quran, bukan hadis. Referensi, rujukan utama Islam. Bukan. Melainkan sejarah Muhammad. Sejarah Muhammad. Bunyi Al-Quran dan Al-Hadis adalah sebahagian dari sumber sejarah. Oh, Quran dan hadis itu dikatakan sebahagian dari sumber sejarah. Dan sejarah Muhammad yang berupa kata-kata yang dikeluarkan oleh Muhammad sendiri. Sumber sejarah yang lain daripada sejarah Muhammad ialah, ini yang perlu diambil kira juga, yaitu struktur masyarakat, pola pemerintahannya, hubungan luar negerinya, adat istiadatnya, iklimnya, pribadi Muhammad, pribadi sahabat-sahabat dan lain-lain lagi. Muhammad ketika itu berhadapan dengan orang-orang Arab yang punya budaya macam itu. Kalau ada arahan begini-begini, itu sesuai untuk zaman itu. Belum tentu sesuai untuk zaman kita. Nah, mereka cuba mempertikaikan. Apa tanggapan kita terhadap ucapan ini? Ahmad Wahib menganggap Al-Quran dan Al-Hadis hanya sumber sejarah. Bagi kita tidak. Al-Quran kalamullah. Diturunkan untuk dijadikan pedoman. Rasulullah adalah contoh teladan terbaik yang mesti kita ikuti. Khasnya dalam bab akidah dan ibadat. Al-Quran dan Al-Hadis disejajarkan dengan iklim Arab dan adat istiadat Arab. Begitu kata Ahmad Wahib. Ini benar-benar pemikiran yang tidak mampu membezakan antara emas dengan tembaga. Dah bercelaru cara berfikir mereka. Siapapun tidak akan menilai berdosa. Sesiapapun tidak akan menilai berdosa kalau hanya melanggar adat Arab. Tetapi sesiapapun yang konsekuen dengan Islam pasti akan menilai berdosa apabila melanggar Al-Quran dan As-Sunnah. Yes, itu jawaban kita. Kalau orang Arab dalam berpakaian ikut pattern mereka,
Tidak salah bila kita tidak ikut pattern pakaian Arab, tak pakai jubah seperti baju Melayu, tak pakai serban, pakai ketayap atau songkok. Tak salah. Yang mustahak menutup aurat. Kalau orang Arab zaman itu makan sambil duduk satu talam bersama-sama, kita tak ikut tak mengapa. Makan dengan sudu dan garpu, makan dengan piring masing-masing, makan di atas kursi dan meja, tak salah. Yang mustahak makanan itu makanan yang halal. Tak ikut adat istiadat Arab, tak mengapa. Tapi jangan sampai tidak ikut apa kata Quran dan apa kata sunnah. Pemahaman seperti inilah yang diangkat-angkat oleh Islam liberal. Hadirin dan hadirat, barangkali perkara yang serupa juga muncul di tanah air kita. Nanti kita akan sebut beberapa contoh. Nah, bagaimana kita bila berhadapan dengan Islam liberal? Nah, ini. Di sini ada sedikit panduan yang cukup mantap untuk menghadapi pemurtadan yang diusung atau yang dibawa oleh Islam liberal itu. Ternyata sudah ada tuntutan daripada Allah dan Rasul-Nya. Sudah ada panduan dalam Al-Quran. Sudah ada panduan dalam hadis Nabi. Di antaranya firman Allah dalam surat Al-Kafirun. Katakan, hai Muhammad, kepada orang-orang kafir, kami tidak akan menyembah Tuhan yang kamu sembah. Kamu juga tidak menyembah Tuhan yang kami sembah. Kami tidak menyembah sebagaimana cara kamu menyembah. Kamu juga tidak perlu menyembah cara kamu menyembah sebagaimana cara kami menyembah. Diulang 2 kali. Last kali, lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Tak ada campur baur. Bila kamu Christmas kamu suruh supaya turut serta meraihkan Christmas? No. Lakum dinukum waliyadin. Kalau kamu ingin serta meraihkan hari raya kami, silakan. Kami tak paksa. Sebab kami tahu kamu bukan beragama Islam. No problem. Tapi jangan sampai kamu kata, kami ada problem bila kami tidak ucap selamat Natal untuk kamu. No? Lakum dinukum waliyadin. Untukmu agamamu, untukku agamaku. Nabi Ibrahim dan para pengikutnya berkata kepada kaumnya, orang-orang musyrikin, penyembah berhala. Nabi Ibrahim dan pengikutnya yang beriman dengan Ibrahim berkata kepada penyembah berhala di zamannya. Sebagaimana kita sama-sama maklum, Nabi Ibrahim juga berhadapan dengan penyembah berhala. Allah Subhanahu wa taala ceritakan dalam Al-Quran, "Idz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha abada hatta tu'minu billahi wahdah
Coba dengar kata-kata Nabi Ibrahim dan pengikut setianya kepada kaumnya. Sama betul dengan apa yang Nabi Muhammad dan para sahabatnya kata kepada penyembah berhala. Itu sebabnya antara Nabi Muhammad dengan Nabi Ibrahim selalu disebut bergandengan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Karena ajaran mereka sama betul, dekat sangat. Anti kepada syirik. Apa kata Ibrahim dan kaumnya kepada kaum mereka yang musyrikin? Dan ingatlah ketika mereka berkata kepada kaum mereka, yakni Ibrahim dan orang-orang yang beriman pada Ibrahim berkata kepada kaum mereka yang menyembah berhala, sesungguhnya kami berlepas diri daripada kamu dan daripada apa yang kamu sembah selain Allah. Kami ingkari kekafiranmu dan telah nyata antara kami dan kamu permusuhan dan kebencian buat selama-lamanya sampai kamu beriman kepada Allah sahaja. Ucapan Ibrahim dan kaumnya itu, orang-orang yang beriman dengannya, sama betul dengan ucapan Nabi Muhammad dan para sahabat. Kami berlepas diri dengan kamu, wahai penduduk Mekah yang menyembah berhala. Dan kami juga berlepas diri daripada apa yang kamu sembah, yaitu penyembahan berhala. Exactly. Itu sebabnya perkara ini kita mesti ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Kita telah jelaskan beberapa hari yang lalu bahwa salafus saleh adalah contoh teladan yang terbaik. Mereka lah orang yang telah mendapat siratal mustaqim. Ingat balik pelajaran kitab wasiat. Kalau tak salah pelajaran yang ke-29 atau 30, 29 rasanya, salafus saleh itu adalah contoh teladan yang terbaik. Terima kasih Puan Fariziani yang telah membuat satu ringkasan yang cukup lengkap. Semoga berguna bagi jemaah yang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini bukan saja ayat Quran menyuruh kita lakum dinukum waliyadin, tidak ada kompromi dalam akidah. Dikuatkan lagi perkataan Ibrahim dan pengikut setianya terhadap penyembah berhala zaman itu. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, "Wallazi nafsi biyadihi la yasma'u ahadun min hadhil ummah yahudiyan aw nasraniya summa la yu'minu billazi ursiltu bihi illa adkhaluhu Allahun nar." Akhrajahu Muslim. Ini makin jelas. Apa dia? Demi zat yang jiwa Muhammad berada di tangannya Allah. Maknanya demi Allah, tidak seorang pun dari umat ini yang mendengar agamaku, kata Nabi Muhammad, agama yang aku bawa yaitu Islam. Tak seorang pun yang dengar bahwa aku telah diutus sebagai Rasul terakhir, sama ada dia Yahudi atau Nasrani. Kemudian dia mati, lalu dia belum beriman kepada apa yang aku diutus dengannya. Dia tak mau masuk Islam, kecuali dia termasuk penghuni neraka. Hadis ini yang kita gunakan sebagai dalil. Ada yang namanya umat dakwah
Ini dia umat dakwah. Kita kena ajak orang-orang non-Muslim supaya memeluk Islam. Ajak, bukan paksa. Sebab mereka tergolong ke dalam umat dakwah. Umat Nabi Muhammad ada berapa kategori? 3. Umat dakwah termasuk orang kafir. Setelah Nabi Muhammad diangkat jadi rasul. Sebab mereka menjadi target atau sasaran dakwah. Yang kedua, umat ijabah. Umat yang memeluk Islam. Tapi tidak semua selamat dari neraka. Sabda Nabi, umatku akan menjadi 73 puak, 72 daripadanya masuk neraka. Kecuali 1. Nah, golongan yang 1 inilah yang dipanggil dengan umat ijabah. Maaf, umat ittiba'. Atau dengan istilah lain yang lebih popular, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan kita termasuk golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, kita teruskan sedikit. Kita sebenarnya ada masa lebih kurang 15 minit lagi ya. Sebab tadi 10 minit pertama ada sedikit kecederaan teknikal. Kita terlambat tadi lebih kurang 15 minit atau 10 minit. InsyaAllah kita akan berhenti jam 11.40. Masih ada 14 minit lagi. Apa maksudnya Pak Ustaz berbeza tetapi sama? Kita baca sikit. Jika kita amati dengan cermat dan mendalam gerakan reformasi atau tajdid yang berlaku di Timur Tengah, India dan Indonesia oleh mereka yang terpengaruh dengan cara berfikir barat, maka ternyata tidak banyak perbezaannya dengan apa yang berlaku di tanah air kita, Malaysia. Apa yang berlaku di Arab, apa yang berlaku di India, apa yang berlaku di seberang kita Indonesia, tak banyak beza dengan apa yang berlaku di negara kita yang tercinta, Malaysia. Apa dia, Pak Ustaz? Malahan aliran-aliran tersebut sebenarnya adalah jelmaan kembali. Jelmaan kembali aliran-aliran yang menyimpang pada kurun-kurun awal Islam. Yang tidak mengikuti manhaj salafus saleh. Seperti Syiah, seperti Khawarij, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah yang kita telah sebut sebelum ini. Syiah tolak Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Tolak Aisyah dan Hafsah. Kedua-duanya anak wanita sahabat Nabi yang utama, yaitu Abu Bakar dan Umar. Khawarij suka mengkafir-kafirkan orang lain bila melakukan dosa besar. Mu'tazilah yang banyak utamakan akal, logika, rasional, ketepikan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang bercanggah dengan akal. Ini di antara jelmaan Islam liberal akhir zaman. Oleh itu kita dapati di Malaysia. Apa contohnya? Ada beberapa suara sumbang yang antara lain mendakwa. Pertama, semua agama adalah sama. Muncul dari mulut beberapa orang-orang tertentu. Semua agama adalah sama. Islam liberal lah itu.
hanya berpandukan Al-Quran dan menolak hadis Nabi. Dah muncul, ini namanya golongan anti hadis. Semua kita tahu. Wujud di Malaysia. Yang ketiga, menuntut agar Al-Quran ditafsirkan kembali secara totally. Jangan terpengaruh dengan tafsiran-tafsiran kuno, kata mereka. Itu cara orang dulu. Kita mesti sesuaikan Quran itu dengan tafsiran akal kita. Ini berbeza dengan tafsiran yang kita coba bawa. Sebab kualiti tafsir yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Sebagaimana contoh Siratal Mustaqim. Yang kedua, apabila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi yang sahih. Yang ketiga, urutan terkuatnya apabila ayat Quran ditafsirkan oleh aqwalus sahabah, yaitu sahabat-sahabat Nabi seperti Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, sebab mereka adalah murid langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang relatif tafsiran mereka lebih tepat berbanding tafsiran orang akhir zaman. Islam liberal kata tak, kita mesti tafsirkan Quran sesuai dengan otak kita. Yang keempat, mentakwilkan sifat-sifat Allah kepada makna lain. Ini juga satu lagi masalah. Jangan kata Allah itu bersemayam. Jangan kata Allah itu ada tangan. Jangan kata Allah itu ada mata. Jangan kata Allah itu bersemayam di atas arash. Tapi katakanlah begini, begini, begitu. Sebenarnya itu tafsiran yang sudah meletakkan akal lebih tinggi daripada apa kata Allah dan apa kata Rasul. Nah, kita yang mengatakan sebagaimana yang Allah katakan tentang dirinya, kita pula dituduh sebagai mujassimah, menyamakan Allah dengan makhluk. Padahal keyakinan kita, Allah yang kata dia ada muka, memanglah ada muka. Jangan tanya bagaimana muka Allah. Yang pasti, wajah Allah tak sama dengan wajah makhluk. Itu saja yang kita cakap. Keyakinan kita Allah berada di atas arash. Ada 7 ayat dalam Al-Quran menyebut Allah bersemayam di atas arash. Tak dengar cakap siapa lagi kalau tidak cakap Allah yang telah mensifati dirinya sendiri. Nabi Muhammad katakan Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Kita pun katakan Allah memang turun. Jangan tanya bagaimana dia turun. Dia turun sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Yang pasti turunnya tak sama dengan turunnya makhluk. Selesai. Di mana letaknya kita telah menyamakan Allah dengan makhluk? Hati-hati. Yang kelima, menutup aurat itu hanyalah adalah budaya Arab, bukan dari Islam. Dah muncul suara itu di Malaysia. Menutup aurat itu hanya sesuai untuk orang Arab di zaman itu. Zaman sekarang tak. Yang keenam, mempertahankan hukum poligami. Mempertikaikan, maaf, bukan mempertahankan, mempertikaikan hukum poligami. Islam kata boleh. Jika awak punya kemampuan dan dapat berlaku adil. Kata mereka, no. Di mana letaknya persamaan? Ini pembahasan, semua pembahasan yang telah dibahas oleh para ulama zaman silam. Andai kata suami yang tidak berlaku adil, nanti mereka akan dibangkit oleh Allah di akhirat dalam keadaan pincang, timpang, dan akan disiksa karena tidak berlaku adil.
Bukan Islam biarkan begitu saja. Coba lihat ayat 3 surat An-Nisa. Kawinlah wanita-wanita yang baik itu 1, 2, 3, 4. Bila kamu tidak dapat berlaku adil, kawinlah hanya 1 saja. Itu bunyi ayat An-Nisa ayat 3. Mempertikaikan hukum faraid, pembahagian harta pusaka. Mengapa laki-laki dapat lebih daripada wanita? Bukanlah logiknya wanita yang mesti dapat lebih daripada laki-laki sebab mereka lemah. Nah, itu dia. Itu tafsiran akal. Allah menyebut dalam Al-Quran, lidzakari mithlu hazil unsayain. Untuk lelaki, dia dapat 2 kali ganda daripada pembahagian wanita. Allah yang cakap. Ahlus Sunnah wal Jamaah senantiasa bersikap sami'na wa ata'na. Ya Rab, kami dengar panduan Engkau dan kami laksanakan apa yang kami termampu. Yang ke-8, jangan campur adukkan agama dengan politik. Jangan campurkan agama dengan kehidupan duniawi. Itulah dia. Pahaman sekularisme tadi muncul di negara kita juga. Yang ke-9, juga sebenarnya ciri-ciri liberal, terlalu mengagungkan pemimpin dan tuan guru. Terlalu ta'assub, fanatik, sehingga ayat Quran, hadis Nabi diketepikan karena terlalu fanatik dan ta'assub pada tuan guru. Di antara contoh orang yang dah mula berfikiran liberal. Sama dengan komen pemimpin liberal sebelum ini. Yang ke-10, Al-Quran mesti disesuaikan dengan akal dan pengetahuan. Quran pula mesti sesuaikan. Sepatutnya awak yang mesti sesuaikan dengan Quran. Quran itu imamuna. Dia adalah pemimpin kita. Kita adalah follower. Takkan pula leader mesti ikut follower. Sebagaimana kata salafus salih, al-ilmu imamun wal amalu tabi'un. Ilmu itu adalah imam. Imam itu maknanya our leader. Sedangkan amal pula adalah mengikut saja. Follow. Dan ilmu yang paling utama bila ilmu itu datang dari Quran, kalamullah, dan yang kedua datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, terakhir kesimpulan. Fahaman inklusivisme dan pluralisme adalah agama yang diusung oleh JIL, Jamaah Islam Liberal. Sangat jelas bertentangan dengan firman Allah dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bermakna fahaman JIL, Jamaah Islam Liberal, bertujuan untuk merobohkan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, adalah menjadi kewajiban setiap Muslim untuk memerangi aliran ini secara beramai-ramai. Jika aliran ini tidak diperangi, maka tidak mustahil ia akan memurtadkan anak-anak dan cucu cicit kita di kemudian hari. Yes, itu kesimpulannya. Kalau sekarang ni okeylah.
kita ada iman, kita ada guru. Ilmu agama kita sudah mula bertambah. Anak cucu kita di kemudian hari. Kalau tidak dari sekarang, Islam liberal ini kita kekang, halang daripada terus bersebar, yang jadi mangsa anak cucu kita di kemudian hari. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di sini Ustaz akan coba jawab beberapa soalan semampu yang boleh. Tolong bagi Ustaz 5 minit saja sebagai masa tambahan. Pertama sekali, Pak Ustaz, bagaimana pandangan Pak Ustaz terhadap mengqada'kan salat yang kita tinggalkan dengan sengaja zaman-zaman muda? Mesti qada' ke atau tidak perlu? Hadirin dan hadirat, kita tak nafikan. Majoriti imam-imam mazhab mengatakan mesti qada'. Tetapi ternyata pendapat-pendapat itu bukan hanya itu, ada lagi pendapat yang lain. Dengan dalil-dalil yang cukup kuat. Antara lain firman Allah pada ayat 59-60 surat Maryam. Akan datang satu generasi yang tidak elok. Mereka akan meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu. Mereka akan jadi orang-orang yang terjerumus di dalam kesesatan. Untuk kepastian, Ustaz ingin ajak kita lihat ayatnya. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا. Coba dengar. Maka datanglah sesudah mereka pengganti yang tidak baik, pengganti yang jelek, generasi yang jelek. Maknanya setelah kurun pertama, 2, 3, 4, 5 akan datang suatu generasi nanti di mana manusia zaman itu orang yang jelek. Apa di antara ciri-ciri mereka? Suka menyia-nyiakan salat dan memperturutkan hawa nafsu. Sibuk sikit berniaga, tak salat zuhur, asar, tak. Karena meeting, banyak perkara yang tak dibincang, zuhur, asar, maghrib, isyak, tinggalkan begitu saja. Itu maknanya orang yang meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu. Maka mereka kelak akan menemui kesesatan. Fasawfa yalqawna ghayya. Sesat orang macam itu. Cuma Allah kecuali. Illa, kecuali. Walaupun mereka itu dulu pernah meninggalkan salat dengan sengaja ikut hawa nafsu. Mereka terhindar dari kesesatan. Illa bila mereka tobat. Wa amana, mereka mantapkan iman. Wa amila salihat, dan banyak melakukan amal-amal saleh.
Mereka tidak sesat. Kalau ada tobat, iman, amal saleh, malah Allah janji, faulaika yadkhulunal jannah. Mereka akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga dan Allah tidak akan menganiaya sesiapa pun. Yang penting bila meninggalkan salat pada masa-masa silam. Berdasarkan ayat ini yang penting tobat dulu. Yang kedua, mantapkan iman. Yang ketiga, banyak melakukan amal-amal saleh. Tidak ada pun kata-kata kecuali mereka qada. Tak ada. Ini di antara dalil mereka. Yang penting qada. Maaf, yang penting tu tobat. Kemudian mantapkan iman, banyakkan amal saleh. Kita dah jelaskan dalam buku Himpunan Salat Sunat. Nabi ada bersabda dalam hadis sahih, mula-mula malaikat disuruh oleh Allah agar memeriksa salat wajib seseorang. Begitu diperiksa, ternyata salat wajibnya sempurna. Lalu Allah suruh tulis salat wajibnya sempurna. Tapi bila dapat laporan dari malaikat, salat wajibnya kurang sempurna, banyak yang tertinggal, kekurangan, Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan malaikat cari, periksa kalau banyak salat-salat sunatnya. Begitu diperiksa, ternyata salat sunatnya banyak. Lalu Allah perintahkan malaikat supaya cover kekurangan salat wajibnya yang kekurangan itu dengan salat-salat sunat. Hadis sahih. Oleh sebab itu, dakwaan orang yang mengatakan bahawa bila salat wajib belum dikada semuanya, jangan buat salat sunat. Bercanggah dengan hadis sahih. Pandangan yang kedua ini, yang tidak perlu kepada qada, bukan sembarang orang. Umar ibn al-Khattab, anaknya Abdullah bin Umar ibn al-Khattab, cicitnya Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz, itu cicit Umar ibn al-Khattab, semuanya punya pandangan tak perlu qada. Ini belum lagi Imam Hasan al-Basri yang ditahnik sendiri oleh Umar ketika baby, dan sahabat-sahabat yang lain, banyak senarainya. Mereka juga bukan sembarang orang. Kesimpulannya, Ustaz hanya memberi pandangan bahawa ada dua pendapat. Ada wajib qada, ada yang tidak wajib qada. Yang penting tobat. Perbanyakkan amal-amal saleh. Mantapkan iman. Oleh sebab itu, Ustaz tidak mau paksa ikut yang mana satu. Pilihlah mana yang dirasakan ragu. Pilihlah mana yang dirasakan lebih diyakini. Oleh sebab itu, bagi Ustaz sendiri, pertama tobat. Kalau ingin qada pun, qada lah semampu yang boleh, silakan. Kalau kita yakin pandangan yang demikian. Tak maaf, Uday senantiasa punya pandangan seperti itu. Hormati pandangan masing-masing, sebab masing-masing ada dalil. Wallahu a'lam. Yang kedua, salat qabliyah subuh. Ada tak salat sunat sebelum subuh bila kita bangun kesiangan? Ada yang tanya ini dari Indonesia. Jawabannya macam ini. Pada satu hari Nabi Muhammad SAW balik dari peperangan. Beliau merasa sangat letih sehingga beliau tidur di
lereng gunung bersama Bilal. Lalu karena terlalu letih, kedua-dua mereka, Rasulullah dan Bilal, terlena sampai matahari tinggi. Taruhlah mungkin jam 9, 9:30 pagi. Waktu subuh dah habis dah. Dah masuk waktu duha. Walaupun Rasulullah berpesan pada Bilal, tolong bangunkan aku ya Bilal, kalau aku nanti terlena. Ternyata Bilal pun terlena. Malah Rasulullah yang bangun dahulu dan membangkitkan Bilal. Dalam riwayat dikatakan bahawa begitu bangun, mereka segera bersihkan badan, ambil uduk. Rasulullah suruh Bilal azan subuh. Karena ketika itu di padang pasir. Sudah azan subuh, Rasulullah dan Bilal buat salat qabliyah subuh 2 rakaat. Setelah masing-masing baginda Rasul dan Bilal buat salat sunat qabliyah subuh, baru mereka salat subuh. Ini memberi isyarat. Kalau kita memang tertidur atau terlupa, salat sunat qabliyah tetap digalakkan. Lebih-lebih lagi qabliyah subuh. Nabi bersabda 2 rakaat sebelum subuh itu adalah lebih baik daripada apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah tinggal walaupun sedang musafir. Ini jawaban Ustaz terhadap pertanyaan, boleh tak Pak Ustaz? Sebab ada satu video yang mengatakan kita hendaklah salat sunat qabliyah subuh walaupun ketika itu kita terbangun sudah matahari tinggi. Ini dalilnya bahwa perkara itu pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah ya Allah rahmat-Mu kepada mereka sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, perlihatkanlah kami kebenaran akan kebenarannya, dan berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk melaksanakan kebenaran itu dalam kehidupan kami sehari-hari. Sebagaimana kami juga mengharap Engkau perlihatkanlah kepada kami kebatilan, kesesatan itu akan kebatilan dan kesesatannya, dan berilah kami kekuatan untuk menjauhi kesesatan tersebut sejauh-jauhnya. Ya Allah, pada pagi ini kami telah didedahkan beberapa ciri-ciri khas Islam liberal yang mempunyai ciri-ciri tidak menjadikan Quran dan Sunnah sebagai pedoman, tapi mereka lebih mengutamakan akal mereka daripada Al-Quran dan Sunnah. Oleh sebab itu, jauhkanlah kami daripada aliran sesat ini. Demikian juga anak-anak cucu cicit kami. Selamatkanlah kami dan mereka birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.